Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di Minggu Eksaudi tanggal 1 Juni 2025. Ima hata ni Tuhata na tersurat di buku Pesalmen bidusia pulupitu ayat 1 rodi ayat 12. Dohot topik Minggu Jehovah do Raja. Tuhan adalah Raja. Hujahama dihita tapai huti hukma di bagasan rohat tabe sonoma di dok hatani Tuhata. Jehovah du Raja marulu-pulu matanoon marlas ni roha ma pulu-pulu aka nalani. Obun jalahahulumon maripotipot humaliang ibana. Hati gorat dohot uhum ojahan ni habang sana. Api mardala di juluna mangatonaka alona humaliang. Di sodangi aka hilap na do portibion, jadi lalo-lalo tanoon marnidasa. Malala do aka duluk songopatis maradupon buhi ni Jehovah, maradupon buhi ni Tuhan ni sadok tanoon. Di baritahon aka langit do hati goranna, jala sudi aka bangso marnida hamuliaonna. Iko tarurak sugu sudi aka sisoba aji-ajian, akan apa puji-puji dirina mida gana-ganaan. Iko marsobatu ibana do sude aka debata sileban. Di begesio doe, jadi marlas ni rohama marulupuluk ma akaburu ni juda ala ni panguhumu ale Jehovah. Aihodo ale Jehovah na tumibul gumonggom sadok tanoon. Tumibul situtudoho sian nasa debata sileban. Hamualiaka na makaulongi Jehovah, say hagigiho kamu manajat. Ibana do siramoti toddi niaka na niasian na, say paluon na do nasida siat tangan ni parjahat. Say tersabur do hatiurod ni partigor, jalalas ni roha diaka na ujur marroha. Marlas ni roha mahamu ale aka partigor di bagasan Jehovah, jala puji hamuma guarna nabadiai. Ima hatani Tuhata. Di hamua kadongan sahapor siaun, molo tajaha di Bibeli manang di Alkitapi, macai gudang do disi jumpa kita manang di pabua disi, gobaran taringot tu isedo debata. Gambaran tentang kesiapaan Allah itu. Ala ni ulonna, ala ni huasona, ala ni hati bulonna, ala ni hasangaponna, ala ni hatuhanonna. Karena ketuhanannya, ala ni hasokalonna, ala ni haburjuonna, ala ni holongna, ala ni panggonggomionna. Dak sukup sadaguar manang gobaran di guarhon doho di gobarhon tu debatai. Jadi macai gudang rupani di gobarhon disi. Terkadang do Tuhatai di gobarhon songon ali-ali na sumurung songon edetayate. Ali-ali na sumurung. Jadi bukan hanya sekedar dongan. Ayarong dodongan alai belum tentu ali-ali kan. Idu asadang adong jabar ni dongan, jabar ni ali-ali do adong. Ali-ali na sumurung inna rupani. Taida majo misalna molo tajahan no di Pesalme 20 di Pesalme non pinomat jupahita du tulu gobaran ni debata di dok disi. Na parjulu di gobar hodo disi Tuhani song parmahan. Tuhan adalah gembala. Jadi molo tajahayate sian ayat sada duhot ayat 2 ba songo parmahan do Tuhani di gobarhon. Ngabuno yang tabayak ko songo dia ma sahalak parmahan. Songo ni ma Tuhatai di gobarhon.
Di ayat na mangihut di ayat tolu dohot ayat opati di gobar hodo muse di situ hani songon sahala guide pemandu. Jadi molo turis rupani adong ma pemanduna. Songonima kurang lebih songonima naik tu hatai di gobar hod di ayat tolu dohot ayat opat di Psalme 20 tului. Jala hitama di gobar hon songon sahala turis manang khalifah na sedang melakukan perjalanan. Jadi molo dang ditugu-tugu, dang dituntun, jaladang diarahkan babu do gabe marmara. Na patuluhon di gobar hodope muse di Psalme 20 tului Tuhani songon sahalak tuan rumah yang baik. Taida mando di ayat 5 dak pola hujahai rupane. Tajama. Jadi Tuhan itu sebagai tuan rumah yang baik. Ima jolo rupani gobaran nabui taide siapa Psalme 20 tului doho diaka buku na asing dope no berengota di Bibeli. Jala terkadang di gobar dope muse Tuhani so sahala dokter. Jala hitama pasien. Ganupari sibuk tuhatai mengubati hita persis songo dokter na di rumah sakiti. Tiap hari visit kunjungat tu hate tugan bagas tabi. Sipata dakola di bagas tahita dikunjungi sahak do tu hauma tu porlak tu kator doho dia kainganan perkari juatai. Segala macam keluhan tapabua acit wilala nit rupani. Ia naso ditanggurung mana haciti, ia naso ditangam ma dipat diulu di bibir di dia do pemuse. Pokok na bebas dohita pabuah nak kasahita tu Tuhane. Sahat tu hacik ni roha tu sasahalak tababua tu Tuhane. Hacik rohaku mamerengi Tuhan. Nita rupani songon na mengalu-alu pamate mai nita muse alajuk ni rohata. Saya tak pikir olo tu hatai menulupi mohok ni rohatai. Arung do tehe siak kita na olo songoni ala ni mohok ni rohana gabi dibuat di tangyang na pamate mai Tuhan ninna. Alai tu ani matu hate saya songo dokteri molo dokter kan labok-labok do mengelusi aka keluhannya ka pasien nai manang na songo dia perupani ka karakter tingkah laku ni ka pasienon selalu do labok dokteri mengelusi malum doi inna nang pe tokin nai na mamate martangiak kita malum doi holap mate Bei malomo ni rohani tu hatta inna do rupani danga dong dokter pe biar honate hai baru dokter inna mate namai inna danga dong dokter songoni dokter ae hamu kadongan di bagasa turpukon di gobarhon jala didok do Tuhani songor raja jahu badu raja ima didok di turpuki jala itorido kalima na parjulu Lausianima gak bisa didok pesal mesia pulu pituon pesal men raja manang masmur raja. Songo dia duhoro hasahala raja. Seorang raja harus dihormati, dihargai dan dipercaya. Sangat dosa halak raja. Holan itu tu anggo harajaun ni Tuhani adul marasing do sian harajaun na di Portibion dak terpatudo sita yate. Anggo raja na di Portibion olo do songor raja ni caturi taboto do raja ni catur si pata do di pajongjong tokin nai ngadi pamate ngadi patukap jala sai holar rajodo na di intip-intip sa di hari sosilap pokokna molo nga mati rajai game over ma permainan molo didok raja baik ko tuduk dua tu raja haruburu ni raja doro uduk kitaon jala ta hormati apalagi ma molo langsung raja nai naro anak ni raja pesongoni dua te hamak kadongan karena Tuhan itu raja bahita petong gabiak anak ni raja mate raja mabuti mate halak na raja bapak kata yope raja tengok do tehe edei aku anak raja, engkau anak raja, kita semua anak raja. Deido, dia nak kaya anak kota sekolah minggu. Jadi sudah do hita anak ni raja do boru ni raja. Jaladak tanggung-tanggung dah. Status taya te. Jadi dang holan alana raja amung ta
sakitan asa didok kita anak doh buru ni raja dah alai ala raja do tu hatai bahita petong gabe aka anak ni raja mah holani merasa do hita anak ni raja jala molo anak ni raja do hita betapa tuduh matong songon anak ni raja deido molo dihalak batak nabi noto anak ni raja songonom ma na perjulu silalan uruk-uruk silalan naik toba na memet dang marungut-ungut na magodang sude marlas ni roha lapatan na akaraja anak ni raja do burung ni raja iko si buat damai pembawa damai unang sebalik na ate hola nama baheng gaur do perbedaan tangarung anak ni raja si songone anak ni raja si buat damai do sude iko silalan uruk-uruk silalan naik toba do na memet dang marungut-ungut na magodang sude marlas ni roha na paduahon anak ni rajai persakalan sora mahiyang para maksora balunon lapatan na ikong gabituan rumah yang baik molo galas ni raja ko sirni-sirni do kan martapak muse piring na pe ikon yas-yas paridahan na suksuk parlopan na tabu itu dah kanak ni raja napatuluhon perpustaha ditolonan lapatan na malo majaha situasi mami turbui mengetusi situasi nak beso didok manang dibebai rupani holam dihirdok buti ngayat tusi oh berarti madok mulak doi madok buti rupani on iko saidohono sude opa na on uluna ipe ngadi patorang tong dang dia tusi akhirnya gabe masyat Tuhan mati molodang masyat Tuhan gabe masyat Tuhan panggalang ina paupaton anak nirajai seorang panggalang lapatan nak suka menolong dang penodong ate napa limahon ba parati-ate sora mabak didok lapatan nak tidak gampang terluka on gabe parati-ate do nebelga nati atena parati-ate doin paunopon sihar hari na tartali sihor-sihori na masuak sitarui aik tunalagon sitabori urat na terida sitabori urat na terida ate jadi nga terida urat nai itabori dada situ jang nagada apate nunga gadap lau sudi tujak ko muse hehe maho asa hutu ninna muse ay molo nunga bui hehe bapola bitu guo na tete arong do colo masongoni hamuak kadongan jahu badu raja ima didok diturpukon jala ido topik ni mingkuta arung do tolu di bagasa turpukon di pabua di si unsur di harajaun ni debatai na parjulu bahwa sesungguhnya kebenaran dan keadilan menjadi dasar dan tumpuan tahtanya na paduahon pemerintahannya meliputi segenap alam jadi dang dibatasi wilayah harajaun ni tuhatai ido satadok naki digijang marasing do harajaun ni portibion tu harajaun ni tuhate mengatasi segala ilah ditoruni huaso ni harajaun ni tuhate do sude aka aji-aji do takagana-ganan naginana ni jolmai di sido taida parasingan ni harajaun ni portibion tu harajaun ni debatai jaladak tarpatudo sitai alani akamang dohot tamuinang tuduk mahita tu harajaun ni tuhatai jala tapaloas maibana mangarajai nguluta songon akana ni raja hita songon akaburu ni raja batapa tuduhum mayato marhite parnguluota siganupari raja do tuhata raja do jahoba hita anakna tapa tuduhum ma pabua natutu hita akana ni raja amin martangiang mahita mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami be asa di parbuihok katami parbuena dengkan parbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho amin.